Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tikulandireni kuno ku Free Online Madrasa. Panabwera mafunso kunkhani imene yokhudza al-i'tikaf. Ndipo tinaona kuti tipange video chonchi cholinga choti ena muthenso kupindula ngati mmene mwapindulira ndi malesoni amene apita mbuyo muja. Funso loyamba linalonena kuti mkazi amene wapita kukapanga i'tikafu ku mzikiti ndipo kumeneko chilichonse chotseka fitina pakati pa amuna ndi akazi chakonzedwa ndithu, palibe fitina iliyonse imene ilipo ku mzikiti kumeneko. Ndiye mkazi amene ujali mkatikati mwa uchita i'tikafu ndikupezeka kuti masiku ake amuyambira. Kodi apange bwanji? Yankho ndilonena kuti i'tikafu ya mkazi ameneyu imakhala kuti pamenepo yaonongeka. Chimene akuyeneka kuchita ndi kunyamuka mu mzikitimo ndi kubwerera ku nyumba kwake basi. Chimene akuyeneka kuchita ndi chimenecho. Ndipo panabweranso funso lina kuchokera kwa anthu amene akunena kuti iwowa ndi anthu otangwanika, amagwira ntchito komanso amapanga business. Ndiye pa chifukwa chimenecho sangawalole iwowa ku ntchito, komanso ndi business yawo imene amapangira ndi zovuta kuti iwowa asiye kupanga business yo ndi kubwera kukapanga chani i'tikafu. Kodi ndi zotheka iwowa kumangobwera mu mzikiti usiku okhaokha masiku 10 amene wawa masana ndi kumapita ku ntchito kapena ku business. Komanso ena mugulana a school anafunsanso kuti iwowa ndi ma student. Kodi zikhoza kutheka kuti iwowa usiku adzibwera mu mzikiti then kukacha adzithamangira ku sukulu? Yankho ndilo kuti ayi. Chifukwa i'tikafu tinatsindika ndithu kuti munthu akhazikike mu mzikiti atuluke pamene mwezi wa Shawwal waoneka. Choncho izizi zilibe aslu, zilibe tsinde kuti ena mugula masahaba adaloledwa ndi mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama kumabwera usiku mu mzikiti kenako ndikumatuluka kukacha. Mtumiki sadawalole zimenezi masahaba, komanso palibe mwa iwo amene adapanga zimenezi. Choncho yankho ndilo kuti munthu amene yusaloledwa kupanga izizi. It's either asapange i'tikafu kapena apange i'tikafu. Ndiye kuti akapanga i'tikafu sakuloledwa kutuluka mu mzikiti. Ngati sapanga i'tikafu basi ndiye kuti yeye adzikapanga zimene akupangazo. Choti tidziwa Asilamu ndi chonena kuti i'tikafu si chinthu chimene chili chokakamiza, si chinthu cha faradhi. Chifukwa ena mukuzipanga kuti zinthuzo ndi za faradhi pamene zisali za faradhi. Chomaliza alipo ena amene adafunsanso kunena kuti kodi munthu amene ali oti ndi wofunikira kwambiri mmudzi mwanga ngati kaya ndi mfumu amene amaweruza milandu, kaya mwina ndi mphunzitsi amene amaphunzitsa anthu osati ku mzikitiko koma amaphunzitsa anthu malo ena ake pasi pa mtengo, kaya ndi munthu opanga dawa, kodi iyeyu masiku 10 amene wawa zingamatheke kuti usiku adzipanga i'tikafu then masana kukacha adzithamangira kuzochitika zinazi? Yankhonso ndi chimodzimodzi. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama adaperekapo hadithi poyankhula kunena kuti kumuthandiza msilamu ndi zokondedwa kwa ineyo kwambiri kuposa kupanga i'tikafu mu mzikiti wanga uno. Kusonyeza kuti kuthandiza Asilamu pamene afunika thandizo lathu ndi zinthu zimene zili zopambana kwambiri kuposa kukapanga iwe i'tikafu. Chifukwa i'tikafu tinakamba kale kuti ndi ibada yawekha imene umapindula ndi iweyo, anthu ena samapindula nayo. So ngati chimene ukachitacho ndicho wapindulitsa anthu osati iwe wekha, kuli bwino ukapange chimenecho kaye osapanga zachani za i'tikafu. Ndiko anthu opanga dawa, anthu amene amaphunzitsa anthu mmudzi, kapena anthu amene ali oti ndoweruza milandu monga ti mafumu amene adzifunika mmudzi mwawomo, iwo wasakuyeneka kupanga i'tikafu, m'malo mwake apange zimenezo. Koma ngati akuona kuti akhonza kuyikapo munthu wina pa zochita zawozo, ndiye kuti aloledwa kubwera mu mzikiti ndi kukhazikika masiku 10 amenewa, ndi cholinga choti apindule nayo ibada imene ya al-i'tikafu. Ndikhulupirira kuti tapindula kuchokera m'mayankho amenewa. Timpemphe Allah subhanahu wa ta'ala kuti alandire ntchito zathu mwezi uno wa Ramadhani, komanso kwa amene atapange i'tikafu Allah subhanahu wa ta'ala awalandire ibada yawo imeneyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.